Ginpaparig-On han Provincial Veterinary Office Pvo-Esamar ang kampanyahan pagpabakuna kontra rabies han mga ginaataman nga ayam ngan uding sugad nga kabahin han pag-obserbar han Rabies Awareness Month. Hapakighimang raw han Radyo Pilipinas iginhayag ni OIC Provincial Veterinarian Dr. Melanie Usita ang importansya han responsable nga paghahayupan ngan han pagpabakuna agud malikayan ang rabies. Iyaluwat king pahinumdom ang angay buhaton kun may matukubhan hayop. Lakipan mga aktibidad ang libre nga panbakuna para han mga ayam ngan uding nga may edad 2 ka bulan paigbaw ha PVO ngan hatagsa nga Municipal Agricultural Services Office kun OMAS. May dalawat libre nga spaying and neutering kun panmisit ha Marso 19 ha PVO nga first come first serve nga nakadepende ha supplyhan anesthesia ngan medisina. Makikiusaan probinsya synchronized national vaccination ha Marso 11 ngan ginaghat ang mga bungto nga aktibo nga makiusahini. Sumalakan usita tikang 2022 tubtob 2024 naghitaas ang kaso han rabies sa probinsya nga may 5 nga human deaths san 2023 ngan 2024. Tungod hini iginpailarom ang probinsya state of calamity. Pinaagyan vaccination drives ngan information campaigns nagubos ang kaso hay 2 nga human deaths san 2025 pero nakakaalarma lagi hapon ini pulong niya. Samtang tikang Oktubre 2025 tubtob yan nga Marso 2026 waray pa nahitatala nga bago nga kaso. Ang tema yan nga tuig amo ang rabies-free na asot pusa kaligtasan ng pamilyang Pilipino. Ginpapahinumdom PVO nga waray tambal ang rabies pero napupudngan ini pinaagihan bakuna. Ginaghat ang mga natukob nga kumadto dayon ha pinakaharaning Animal Bite Treatment Center para magpabakuna. Bulanhan Marso, magkakamayan akitahin mga different activities related ha rabies. Unang-una, may nakita mga libre nga panbakuna kontra rabies, haayam ngan mga kaudingan. So, nga tanan, hit at mga pet owners, nag-aatamanin mga ayam ngayon uding, gini-encourage nam hikamo nga magdarahit iyo mga ayam, mga kaudingan, basta 3 months of age na hira, nga han mga magbo-booster shot han yearly, nga dadon nga dito opisina may kita free nga mga vaccines nga pwede may hatag ha iyo. Nga may rin naman kita pagbubuhatan nga libre nga panisit, yan nga March 19, dinhiin ha opisina. Kung hindi naman na interested, pwede niyo naman dadon, magpalista kay upon availability naman inihit aton mga anesthesia, mga medisina. First come, first serve basis. Kung hindi magdadala, papalistahin agad. And aside dito, since hitbugos nga nasyon ng Pilipinas is nag-observe hindi nga March as the Rabies Awareness Month celebration, yan nga March 11 magkakamay dakitahin synchronized nga pamakuna kontra rabies san bugos nga Pilipinas. Para habagong Pilipinas, inihi Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.